Biju lekhe achor jusenta rong Karbi hempen kedam thangnat kethan tekang kedet azok hematum manghuprong Arlong quarrel along bomb blasting azok rong arlong paklo plin det azok radatum thurpak Karbi ningkan kimi surihinira ingkorap ho katalon ponjia bhanpura dirikam amai keseng pon Karbi lak abirta ki langwer arab do ana phan sita me nili hin pen kardom nang pajur ekla kardom pini arnikang sama birta along pen nili sami reng mirti mongpi totang te pini arnikang sama birta angton pen arjuponik tha Biju lekhe achor jusenta rong Karbi hempen kedam thangnat kethan tekang kedet azok hematum manghuprong Lakha ingkora trok Dorbaguri constituency ke parlu dairing lekhe arong amekar Biju lekhe achor jusenta rong Karbi ahempen kedam thangnat kethan tekang kedet azok achor asomar aningso atum aphan pamang huprong Lason si kedam tang ni phai krenar kepen ahem achor pen thangnat alam avi pin pen hempen kebar jui ajok adon arab aphan birta chipi lapta kachelong ledet ajok nona porahut manghu prong asonsi do achor amen biju arta plikebra pho biju lekhe achor jusenta rong Karbi arta lake thongke bresi arong dairing lekhe asomar banghini pinsoi nut laben ke arlo soinut arlo so abang arta lake ningkan kresir kep laben ke pinso so abang arta lake ningkan krepli pusi pachinipon Lasolong achor biju lekhe lapen ki adon arapen tong sikot Dolamara police station along an missing case bidam Lasolong Karbi anglong arat lapen ki women justice forum lapen ki case atuma phan kachuning ripon Lasolong jusenta rong Karbi aning su lapen ki aning pi jusenta rong Karbi nahok le do dam sitami puthot amethanga hem along an chewang thura akai ating ning arong pen kido longjia phan hem chewang noit pusi mekri bupro pen chuning rip chuphai alam thege la pole lo je kedam tang tarik trainer keparni nili hemasor dapen chubong he chengche dapen dam juilo lasi kadobe all kalbiang long arat atumanta nili chuning ri iglo nili hemasor phan madu le theklong pusitabe dak nili hem album war phek na pachili je phansi nili hin pen chuning ri iglo nili ning thepon iglo lapen kes e tumphan lapen women justice tumphan la hai tumphan pen ni nang rap dunpo nang ri pi dunpo pusi nili ning thepar piglo ning solo la si dak alang tum chubhong chengche ka bi pen si nineng ta dam juilo kuna ton done na ton damne puriar don rabanda chiri lablo chikhobor lablo longa thai bide lo lasi anke non ke puriar hemisi don rab long so lo News Desk report Karbi live Arlong quarrel along bomb blasting azok rong arlong paklo plin det azok radatum thurpak Socheng Dhenta Langkhan Forest Subbit ke parlu no pani aquarel along Arlong ke blasting azok rong arlu lapen ke iskola hem asar nung anta paklo plin azok radatum airset prungset pen ningkang samsi chepak langpon Rong arat pen lam the ke long atingki batai plilo lason ke blasting azok rong arlong nang ke klo sonsi rong aradatum ke do kedam ka phere mimi asonsi angthek nang do rong ason rong aradatum abangki lapen blasting ke aprang pen warning sitami pipon pe pusi radatum pen nang chethandun so along ko matlo ki chokchi lapen matlo adai ki do putha rong aradatum pen chethan pon rinti athe lake nangli tumle matha pon iktha puta thanpon blasting lo korea long la sini li tumai hem long tami along nang leg rok lo along nang leg rok lo ke school hem stami plajam jadon ke la si nili flak phagan chu piji pulo barting chi ot long ke la thi chu lai lu mati ke la si arlong nang le long ke la tharbe rong pen ako la lingwa rong iglo la so lingwa rong men tharbe rong sinang ro iglong ke la so hormu bang ke rong ni ta sing lo ke la
rong ni ta cheng lo ye lon ke ni le phan ke sa u sin ba si chon la so thing pi yong sa vi bu son tang te ni le phan si ni le ma hang sin nge war ko kalang di la so po si ni le tum ta kori long pin ke ga ni ke hat baji lo sari hat lo pe la jata ni le ore da te ma ni le por bang cholang ye la sera da tum chi ni ja por bang 5 baji lo pas ba je long kalang ma la pen la ting mo khala son apra do lo batai kwan lo la son ki phoke batai kli lo batai pli lo di batai kli lo tumi la pen non lasting ta la son thak lo dukla plus tur ji kalang di plus tur la pen nali tum non ke nali tum ko pisi ke mathai lo non non ni tumang ke bon clap po bojaro la lasting so son bang ke bon clap po bojaro dak bang ke kalang di kwari bang e boni ge lo la blasting bang e boni check po lo kwari kwari free lor ta hai lo kalang di dak pen ke to ik jui po kwari free lor ko an sik sak do lo la bang so kori da ke do pen nali tum nile tum sik sai lo nile tum ke phiri po se ta do lo la sa long nang ke lo lang roi lang ching lu tum sa ta me lang roi lang ching lu pen ke ka ta tum ta do lo bom pang bo la se ke ni po lang lang ching lu bang po ha bang bom pang bo po jak long na le po kan lap la so na son la so blasting po por he la son warning ipia son ave ma warning na pipi la da warning ta pipi lo warning na warning tu da ke pipi aning hang leng se blasting re ajalo ma aning hang ni se blasting ke re don ke la gambura panang hang ik po gambura dak nang ke le ke la tunge blasting ik et lo la pen la bang so kori amal le ke than chini jima komala korea male ni li chik ni ge dai ni li ki ko ni da pa snu kolmukar krishna karmakar ma to chorei mai la ni le tum non la da ke ma long hala ta ke long ke ta mi ke bang ke ni li tum la ju he di 8 baji nan ta la son boni ke te ma sa long pato ke re re abda ta me lo baji lom ben de ajo la tin ki phu no ke kene gari ke solai ke me ke jang ta hilang pelo ghari ke ni le tum ke tu kara sai dei mate ke tu kara sai dei me ke jang ta han ke ve ko ke chali su ma ta do chali tum ta pora ar jo philo ta kam paklem re ajalo ma la se aja da puja long ta la tum sutti ave iglo aja da puja ta me sutti gelo sikle mi करे लो चुजुन दोता है रंग के दोता है माने दुर्गा पूजा दोता है समिला तुम सुत्ती गेलो आजा रकम न्यूज डेस्क रिपोर्ट कार्बी लाइव Karbi ningkan kimi surihinira inkorap ho katalon ponjia phanpura tirikam amai keseng pon hanjang langso ahavar aradatum chingrum si aningkan wang Karbi ningkan kimi katalon pon ason thotsi pining surihinira inkorap ho aningkan niphai si thang achiklo surihinira inkorap ho arni puthot mesen pen katalon ponjia phanpura hanjang langso lore sarpo pathua klam along tirikam amai keseng pon amai paman pon Pini bangso amai hanjang langso Karbi ningkan kimi katalon tiripi amai mai phu prataprong phar alangli hin pen mai chari ponsi mai athipi kongchun bang rup sing rongpi alangli hin pen than pachini pon bangso phit kedam tanga ningkan tirikam amai mai phu klengdun terang alangli hin pen bangso committee chipri ponsi puthot pining surihini ra ingkor pho aningkan apharman tirikam amai sengpon Mayalong kachetong ke do anabang phua bang phiatum chedon sarpen himari tokbi president dun mai phu khoya sing tokbi secretary sarchari be finance committee convener langtuk timung skem jivan changhan pathak mac kadom tirangpi social worker monohar singh klengdun tirang president hanjang langso press club amit tirang atomaphan ingwai ponsi arpu chesai pon Lason si tirikam amai kacherap cheto dunji aphan sub committee akenang sot an sing ponsi mesen pen tirikam amai keseng pachun pon news desk report Karbi live Piniar nikang sama berta ke lapu an si kang ton pon iklo do methak mi kurwang thu